Nyong dan Nona Manado, tamang bacerita, teman Pro 2. Yeay! Saatnya Nyong dan Nona Manado, tamang bacerita, teman Pro 2. Yeay! Halo, selamat siang, teman Pro 2. Selamat siang, teman Pro 2. Gimana nih kabarnya ngoni samua? Apa kabar siang hari ini? Sehat? Ya, mungkin agak fugados toh, kang. Lagi-lagi, torang selalu bilang cuaca di luar sana, Iya, betul sekali, teman Pro 2. Karena justru kemarin kita sempat basah kena ujang. Gila, bayangkan dari minut kita masih standby dengan, mar so standby dengan mantel ujang, no. Cuma kayak masih bapikir dang, oh, mungkin sto sampe di Manado ini cuma gerimis-gerimis cantik. Ah, tapi ternyata bukan cuma cantik, gerimis ganteng lah itu ngana rasa. Ternyata so deng badai, teman Pro 2, pe maso-maso di wilayah Kota Manado, khususnya pas maso Kairagi. Iya, betul sih, kemarin lumayan. Dan kita juga di rumah daerah Sea lumayan ujang, ya. Bahkan dari sore sampe malam, doh, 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 memang dapa tako depe ujang, dorang bilang. Mar sekarang, ya, memang cerah sekali, betul-betul teman Pro 2. Kebalikan. Heeh. Sekali lagi selamat siang for ngoni semua yang baru bergabung deng torang di 97,7 FM, RRI Digital, dan pastinya lagi tongkrongin YouTube di channel live streaming YouTube RRI Manado. Selamat siang jo for ngoni semua, ya. Selamat beraktivitas di siang hari ini yang depe cuaca, depe sinar matahari di luar sana menggebu-gebu. Yang sedang menikmati hidangan makan siang, selamat menikmati. Walaupun so agak terlambat ya. Betul. Karena kan begitu ya, biasanya torang kalau terlalu sibuk, makan lupa, balas chattingan lupa. Aduh, bakabar lupa, bakabar lupa. Karena mungkin itu juga pengaruh hari Senin, le, so kang Lydia. Iya, semua orang padat sekali dengan kerjaan. Iya, yang pasti jangan ada hashtag Hate Monday. Iya, jangan Hate Monday. Betul, karena ayo kita normalisasikan cintai setiap hari. Iyo, betul sekali. Jangan dorang cuma suka hari Jumat. Betul, karena so mo dekat weekend, Dodo. Sapa itu nih mo hari Jumat ya? Iyo sih. Mar yang pasti mo Senin sampe hari Minggu, torang musti bersyukur, toh. Amin. Hari ini lah torang masih boleh beraktivitas ya. Amin. Masih boleh tong dua baku dapa. Iyo lagi. Padahal tadi kita so sempat overthinking, nah, aduh, ini cuaca cerah sekali bagini, kira-kira jam berapa ya mo ujang? Kage pas kita mo ke kantor mo siaran, depe ujang keras. Karena biasa begitu toh, pagi sampe menuju siang itu cerah sekali, cerah sekali, kong pas di siang sampe sore ujang abis-abisan. Ternyata nyanda, teman Pro 2. Memang begitu no, hal-hal yang nda sesuai dengan torang pe ekspektasi sering terjadi. Ya, namanya juga hidup. Betul, kadang nda sesuai ekspektasi. Iya, betul. Betul sekali. Oke, siang hari ini pastinya torang dua masih mo temani ngoni semua di program kesayangan ngoni di Nyong dan Nona Manado, Tamang Bacarita, teman Pro 2. Selama kurang lebih 1 jam ke depan ya, nanti torang mo bacarita di sini, mo temani siangnya ngoni yang lagi menikmati panas, yang lagi, mungkin yang lagi anak-anak kos pulang kuliah, habis bacuci, lagi tunggu dong pe baju katu toh mo kering. Iyo, musti jaga-jaga, say. Iyo, sekarang musti jaga. Sekarang bukan cuma cowok atau torang pe cewek yang tong jaga. Bukan cuma jodoh ja jaga. Iyo, apa ya? Tu baju le da jemur. Iyo, betul, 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 betul. Iyo, apalagi untuk ngoni yang kuliah, toh, yang mungkin bakos sandiri atau bakontrak, jangan lupa, selain memang jangan lupa makan, jangan lupa le ngoni pe baju yang da jemur. Nah. Deng jangan sampe lupa jaga ngoni pe kesehatan, yang rupa Lydia. Mar katu sekarang so membae. Iya, betul. Jadi bagaimana? Berangsur-angsur pulih. Bagaimana ngana pe hal-hal yang ngana upayakan dang, Lydia, supaya bisa kembali pulih? Ah, kalau kita sih kemarin kok karena memang masuk angin toh. Oke. Iya, jadi memang agak sedikit nda minum minuman yang dingin. Di rumah juga kebanyakan kita pakai celana-celana panjang karena daerah Sea lumayan dingin toh kalau so sore menjelang malam. Apalagi rupa kemarin dang ya, ujang toh. Betul. Waduh, do, serius komang. Amper ni mo kana aer satu hari. Saking depe dingin. Saking depe dingin dang. Iya sih, iya sih, betul. Sudah jo no, cuma le kwa di rumah. Iya juga sih, cuma di rumah. rumah kwa. Mar tetap dang, kebersihan itu penting. Iya sih, minimal cuci muka sto kang. Iyo, deng banyak istirahat lagi kita kemarin. Iyo, iyo, iyo. By the way, ngana kemarin sempat flu berapa lama? Aduh, lumayan lah, lumayan semingguan. Karena memang kan kalau flu itu lumayan lama le to depe pemulihan. Iya juga sih, iya juga. Agak lama. Memang making overthinking. Jadi torang le nyanda mo bosan-bosan se inga pa ngoni samua nih, teman Pro 2. Supaya selalu jaga kesehatan. Yang paling pasti, di mana pun ngoni pe aktivitas, di dalam ruangan, di luar ruangan, selalu cukup-cukupkan ngoni pe kebutuhan cairan. Betul. Nah. Cairan itu penting, apalagi cuaca panas begini, toh. Apalagi kalau misalnya ngoni so terlanjur flu, depe obat yang paling ampuh, air hangat. Air hangat. Deng banyak istirahat lagi. Deng banyak istirahat, betul, betul, betul. Betul. Lengkali biar torang ada kan di antara torang juga yang, aduh, kalau cuma flu kwa nda usah minum obat. Iya, betul sih. Cuma perbanyak istirahat juga. Perbanyak istirahat. Betul, betul. Kalau forsir kwa. Betul sekali, karena justru kalau misalnya torang bacerita soal pencegahan dari ini penyakit yang bisa diakibatkan oleh cuaca, apalagi kalau bukan flu nih, teman Pro 2, yang paling pasti jangan sampai ngoni mo mengubah ngoni pe pola hidup sehat pas so terlanjur flu. So terlanjur flu, betul sekali, no. Harus ada antisipasi. Sebelum sakit katu torang so menjaga daripada mengobati. Betul sekali. Menjaga lebih murah kwa daripada berobat. Iya, kan? Betul, betul, karena sejujurnya bukan cuma bapikir mo beli depe obat, karena justru torang mo konsultasi deng dokter pun musti sadia waktu. Iya, betul. Apalagi for ngoni yang memang para sibuk di luar sana, gitu. Iya, toh? Memakan waktu yang lumayan le kalau torang mo bolak-balik. Memakan waktu yang lumayan. Anyway, selamat datang ini di YouTube. So ada beberapa orang yang gabung. Iya, yang gabung. Yang bauni ini ada beberapa yang sedang menonton juga. Selamat siang semua teman Pro 2 yang sedang beraktivitas di mana pun, yang ada menikmati perjalanan, yang ada babelanja-babelanja. Karena ada beberapa pusat perbelanjaan yang dengar Pro 2 juga. Oh iya, betul sekali. Siapa tahu memang di situ le ada promo-promo. Ah, boleh masuk? Boleh masuk. Deng, apalagi ojol-ojol online di luar sana sering lo dengar-dengar Pro 2. Bapak Ibu driver online, driver taksi online di luar sana, semangat. Katanya udah bilang, "Kakak, salam-salam." Ini kakak so salam dang. Serta so salam. Semangat deh adik-adik di luar sana. Serta so salam ngoni nda dengar. Iya. Aduh. Memusingkan memang. Betul. Ada mungkin yang tadi kita bilang di kos, di rumah, atau yang lagi beking tugas deng tamang-tamang, so. Oh iya, betul, betul, betul. Lagi badengar. Karena di beberapa kafe le ada yang putar Pro 2. Kafe. Ha, atau yang so mo apa? Apa ya, setelan mo tidor siang, sto mar nda jadi karena so lia tong dua di YouTube ya. So setelan mode pesawat, so mo tidor. So bukan setelan cuek ini. So mode pesawat. Aduh, yang paling pasti semangat menikmati ngoni pe siang hari yang begitu cerah bersama dengan Arya deng Lydia di saat ini nih, teman Pro 2. Kurang lebih sampai jam 3 torang mo seru-seruan deng ngoni samua. Dan pastinya juga ada topik yang akan torang bahas di siang menjelang sore hari ini. Pastinya. Aduh, memang luar biasa sih depe cuaca di luar. Semoga le ngoni pe masa depan secerah ini. Amin. Masa lu tabale di cuaca kan, Lid? Karena memang itu yang paling apa sekali dang. Soalnya ta-highlight sekali ya. Torang kok mengada deng langit ini tuh. Memang mengada keluar dang. Jadi memang udah paling sekali. Ta-notice terus tuh soal cuaca kan. Betul sekali. Oke deh. Yang pasti teman Pro 2, torang sama Arya so bilang mo bahas-bahas topik siang hari ini yang memang lagi belakangan nih so hampir semingguan, ada yang update lagi, ada yang update lagi. Ada yang update lagi, ada yang update lagi. Mungkin ngoni so agak familiar. Aduh, kira-kira apa ini, kang? Mengenai apa kan dong cerita? Yang jelas kok. Apa kira-kira ya? Sama spill sekarang? Ah, jangan dulu deh. Jangan dulu. Mo kase inga jo ngoni, nanti boleh gabung deng torang ne, Tamang Pro 2. Untuk yang baru bergabung juga, standby terus di sini karena sampai 1 jam torang mo temani ngoni semua. Nanti boleh bergabung untuk bahas torang pe topik yang masih torang dua rahasiakan. Rahasiakan. Nanti gabung lewat line WA ya, ya. Betul, di 0897249977. Iya, nanti juga boleh gabung di komen-komen di YouTube, boleh kasih tinggal jejak di situ. Atau mungkin mau bergabung juga lewat Instagram, boleh. Instagram boleh sekali. Di Mimin Pro 2 Manado, duanya pakai angka. Nanti Mimin tunggu ngoni semua ne. Jadi yang pasti siang hari ini memulai segala aktivitas di hari Senin, jangan banyak mengeluh. Torang bersyukur. Bersyukur. Iyo, walaupun ini aduh, Masih berapa hari lei namanya, kalau so hari Senin memang agak, Tanggal tua kan, say? Iya, tua sekali, say. Aduh. Kalau kita sih tipe orang yang tidak terlalu mengkhawatirkan soal tanggal. Iya sih. Iya, so. Padahal hampir tiap hari, ya tanggal berapa kan nih? Waduh, yang paling pasti stop dulu ngoni pe mengeluh-mengeluh karena keadaan, karena cuaca. Karena justru ada yang, "Duh, pe panas sekali le ini." Pe panas sekali. Malas le mo mancari panas bagini. Heeh, cuaca panas, mar dompet rupa dingin ini. Kosong, kang. Kosong ini rupa dingin. Rupanya rame di dalam Popoji. Se panas dulu tu Popoji, isi yang merah-merah. Semangat semuanya, teman Pro 2 yang bekerja, beraktivitas di dalam dan juga di luar ruangan. Yang paling pasti, torang dua masih mau kembali lagi. Menemani ngoni semua pastinya di Nyong dan Nona. Torang mo break dulu, nih, teman Pro 2, sambil nanti torang mo kase tau selepas break apa torang pe topik di siang ini. Pastinya ngoni harus ikutan gabung. Betul. Pastinya masih di Nyong dan Nona Manado. Tamang Bacerita, teman Pro 2. Teman terbaik kamu. Pro 2 FM. Teman terbaik kamu. 92,1 Pro 2 FM, teman terbaik kamu. Kita bacain dulu postingan teman Pro 2. Kali ini ada Mariana yang katanya pengen titip salam buat Mbak Nur yang lagi di Paris. Semangat berjuang ya. Wah, kalau gitu aku puterin nih lagu spesial buat kamu yang lagi berjuang tapi belum pernah diperjuangkan ya. Oui, allô ? Excusez-moi, je suis dehors. Ini ada Mariana yang katanya pengen titip salam buat Mbak Nur yang lagi di Paris. Semangat berjuang ya. Walah, Mar, Mar, aku krungu lo salammu. Matur nuwun lo, tombo kangen. Tek kirimi salam balik neng TikTok ya. Samo-samo. Bundo, jangan main TikTok taruih. Ho, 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 ho. Bundo, awak baru dapa info lowongan karajo di aplikasi. Eh, elok-elok, Buyuang, banyak panipu. Ah, indang lah, Bundo. RRI News. Nyanyi lagu apa kita, Pace? RRI Digital saja, toh. Tapikir kowe anugerah terindah, nyatane kowe mung dadi. Paten kali lagu campur sari ini. Sesekali jazz lah. Linda, semangat ya manggungnya. Iya dong, kan mau manggung di komunitas. RRI ada di berbagai platform. Sekarang banyak cara menikmati RRI. Kamu yang mana? Oke, balik lagi deng torang dua di Nyong dan Nona Manado. Tamang Bacerita, teman Pro 2. Ya. Oke, baca jo dulu, Te, tu di YouTube, karena so dari tadi katu da komen-komen. Oke, di sini torang mo sapa-sapa dulu. Ada Arif yang so gabung. Halo Nyong Nona Manado, jang lupa konsumsi air putih banyak-banyak waktu siang hari. Cuaca panas cetar beking dehidrasi. Sepertinya rujak deng es buah cocok ini nih. Aduh. Order yuk di Tikala Rujak Mas Temon. Oh, iya. Iya. Iya, betul, betul. Kayaknya Mas Temon musti kase apa sih pa torang? Aduh, so, ini so koordinasi deng LPU. Iya. Hubungi Ibu Ade ya. Iya, iya. Oke, memang sih cuaca bagini rujak pas, gohu pas, es buah pas. Tinggal ngoni mo pilih jo, kang. Tinggal disesuaikan dengan Ini. Ini deng ngoni pe ini. Iya, betul sekali. Selera lagi mau konsumsi apa sore hari ini, kang? Sebenarnya sih kalau untuk makan dan minum siang hari ndak ada terlalu syarat-syarat bagaimana, kang, ya? Iya juga sih. Kalau memang torang rasa torang sehat, boleh konsumsi air dingin, apalagi kalau so, silakan. Apalagi so tola deng nasi dulu, so alas. Iya, betul, so maksudnya. Alas, so tola. So tola. Kalau tola-tola lain. Iya. Hey. Maksudnya kalau so alas deng nasi kan kayak so aman, torang mau makan apa aja. Betul, betul sekali. Jadi mau rujak, gohu, jambu es, kristal, jambu kristal, mangga teto, itu kan ada keinginan. Pepaya tono. Pepaya tono, tono di air panas. Aduh. Itu kayaknya memang terserah teman Pro 2. Keinginan daging. Nggak ada syarat apapun untuk ngoni dang. Tapi kali ini torang, kalau bicara soal syarat, kayaknya ada syarat-syarat yang akan torang bahas nih ya. Betul sekali. Sesuai dengan torang pe topik nih di siang hari ini, teman Pro 2, torang mau bahas soal syarat-syarat yang baru-baru ini kata Kemnaker mau hapus dari lowongan pekerjaan yang ada di Indonesia. Betul sekali, teman Pro 2. Minggu kemarin kalau nggak salah sempat juga kita kasih tahu pa ngoni teman Pro 2 kalau ada salah satu syarat yang rencana akan dihapus dan so sementara dikaji. Soal batas diskriminasi usia, usia. Yang minggu kemarin ya. Iya, iya. Tapi yang baru terupdate 1-2 harian ini, baru tadi sih kita ada kasih info juga untuk teman Pro 2 kan. Kalau misalnya so ketambahan lagi syarat-syarat dari lowongan kerja yang akan rencananya dikaji kembali dan dihapuskan. Oke, siap. Apa tuh? Jadi itu kayak good looking atau berpenampilan menarik. Iya. Itu kalau di bahasa lowongan pekerjaan, syarat lowongan pekerjaan yang ada di Manado, berpenampilan menarik. Iyo, memang. Ba tong pe bahasa hari-hari yang torang ja baca di lowongan tuh berpenampilan menarik. Deng lagi ada, apa tuh ya? Aduh, status perkawinan. Perkawinan. Udah so nikah apa belum? Katanya itu rencana sementara dikaji dan rencana memang akan dihapuskan dari lowongan kerja. Bagaimana itu? Bagaimana? Bagaimana? Kalau menurut orang tua mana-mana jo pa pemerintah, cuma bagaimana ini menurut teman Pro 2? Karena justru ini mungkin for banyak orang di luar sana ada depe pro kontra tentu. Iya. Ada yang setuju karena mungkin ini membuka kesempatan for depe diri sendiri, atau mungkin di sisi lain justru ada yang merasa ke-trigger karena, waduh, so mo lebe banya deng ini pesaing. Nah. Iyo, artinya semua, hampir semua dang boleh. Iyo, katu. Ya, karena iyalah. Katu pada dasarnya kan torang katu sekolah tinggi-tinggi supaya kerja. Karena kan ya di Indonesia sekarang kayaknya masuk juga pa Bapak Presiden deng Wakil Presiden pe asta cita. Kalau semua punya kesempatan yang sama untuk dapat kerja. Iyo, jadi tidak memandang SDM yang diutamakan. Betul sekali. Kualitas. Betul. Bukan kuantitas. Kayaknya ini boleh kita pe best cut, jo. Kalau nggak salah itu asta cita PN 4 ya. So kuasai kan, luar biasa. Iya dong, torang kan juga musti support pemerintah pusat pe program-program. Jadi betul-betul dorang pertimbangkan supaya semua orang dapat kesempatan yang sama. Betul sekali. Mulai dari batasan umur yang mungkin sekarang kalau so minimal ada, kang, maksimal yang so nda. Iya, minimal pasti ada kan yang punya KTP biasanya. Betul, betul. Kalau maksimal, karena ini juga sementara untuk tiga persyaratan ini katanya memang sementara dikaji. Itu, dan kayaknya so memang betul-betul fix karena ini so keterangan dari Wakil Menteri Tenaga Kerja dan juga Menteri Tenaga Kerja, teman Pro 2. Oke. Jadi itu torang mau bahas siang hari ini. Nah, menurut ngoni bagaimana dengan, apa ya? Tentang torang pe topik siang hari ini dang, tentang soal syarat untuk melamar kerja, seperti syarat umur, usia, batasan usia, juga status perkawinan, dan good looking ya, atau syarat berpenampilan menarik akan dihapus. Menurut ngoni bagaimana? Setuju kah? Setuju. Menguntungkan kah? Apa yang boleh ngoni kasih pendapat, nanti boleh gabung di sini lewat line WA torang Pro 2 di 08972499977. Dan di kolom komentar di live streaming YouTube RRI Manado juga boleh sekali, teman Pro 2. Ngoni boleh gabung-gabung karena napa torang dua ada standby. Sama di Instagram juga boleh sekali di @pro2manado, duanya pakai angka. Nah, betul. Sama dengan siang ini ada yang lagi gabung, Aprilani 29. Cuaca panas bagini, enaknya badingin di Mantos deng paitua. Oh. Sekaligus jalan-jalan cari lowongan kerja. Nah, pas skali deng tong pe topik siang ini ya. Betul sekali. Ah, mar tula minggu lalu sih waktu kita baca dang di salah satu media elektronik itu, waktu dong bilang mau penghapusan batasan usia, kalau kita sih menurut kita batas setuju sih. Waktu itu. Dan banyak juga mungkin di Indonesia yang setuju ya. Karena biasanya kata dorang bilang dari komen-komen yang kita baca nih di bawah berita-berita itu, orang dong bilang kadang kalau batasan kuliah bekeng apa ya, menutup juga dong pe kesempatan for berkembang secara Batasan usia. Karir, heeh, batasan usia dang. Sapa tau katu memang walaupun dorang so umur dang, mar depe SDM masih mumpuni. Nah, iya juga sih, karena justru kalau torang mo lia komentar-komentar netizen yang banyak sekali. Iyo, betul, betul. Ada justru yang manyao bagini. Maksudnya apa ini batas kalau cuma sampai di 35, 36 so nda mo perlu kerja, so nda perlu mo cari doi. Nah, betul. Sama dengan sekarang kan yang torang tahu untuk PNS sendiri S1 ya, 35 kalau nda salah. Ah, iya, iya, iya. Jadi beda juga dengan jenjang pendidikan yang lain depe umur. Jadi itu yang mungkin sementara dikaji juga oleh pemerintah kita, begitu. Karena lagi-lagi mengutamakan kesejahteraan masyarakat. Betul sekali. Apalagi ini tadi Apriani depe, katanya depe paitua masih cari-cari lowongan. Basabar sayang. Kalau so hapus samua persyaratan, gas. Semoga ada job fair dalam waktu dekat ini. Iya, betul, betul. Karena biasa kan ada toh di Mantos li kalau nda salah sering sih ada job fair. Sering. Belum lama, kayaknya bulan lalu apa. Dorang kok biasanya ada yang per 3 bulan, 6 bulan. Dan program ini juga langsung dari Kementerian Ketenagakerjaan. Betul sekali. Jadi ngoni juga nanti bisa cari di sana. Tapi kalau menurut ngana bagaimana dang ya ini kalau soal penghapusan syarat? Syarat apa ini? Yang tadi, yang tiga tadi yang rencana dikaji ulang. Setuju-setuju aja sih. Kang. Setuju. Iya, karena kan tuh lagi-lagi membuka kesempatan kerja yang lebih luas lagi kepada semua orang. Jadi tidak menutup kemungkinan status perkawinan. Maksudnya apa? Kalau status perkawinan kan katu depe syarat belum menikah. Iyo, ada beberapa perusahaan mungkin yang dorang terima yang belum menikah. Belum menikah. Maksudnya katu kalau syarat yang satu ini mau dihapuskan, justru bikin kesempatan Iyo, membuka peluang le untuk yang so menikah. Kong torang dang, yang so kaweng dang, sering boleh dapa kerja. Masih makan apa torang pe keluarga gitu ya? Iyo, itu dang justru, maksud. Justru itu jadi pertanyaan, karena kalau misalnya depe syarat demikian, kira-kira depe pertimbangan dari sebuah perusahaan apa, kang? Apa, kang? Mungkin dorang berpikir cari jodoh aja di perusahaan gitu. Walaupun ujung-ujungnya nda bisa seatap. Iya, betul sekali. Nda bisa seatap, nda bisa satu divisi. Kong ngoni pe mau apa, dang? Jadi, mungkin dari sekian banyak syarat-syarat melamar pekerjaan yang akan dihapuskan dari Kementerian Tenaga Kerja akan bikin torang le lebih semangat mencari pekerjaan. Yang paling pasti selalu upgrade le ngoni pe skill, no, itu teman Pro 2. Betul, itu penting. Karena itu dia tadi, balik lagi di persaingan yang semua lebih banyak, lebih besar, lebih ketat pastinya. Betul, karena dari Wakil Menteri Ketenagakerjaan juga ya, Bapak Immanuel Ebenezer, dia tuh kayak memberikan tanggapan kalau misalnya selama ini tuh syarat-syarat yang ada ya terlalu berat memang. Ya, selain batasan usia, musti berpenampilan menarik. Apa ngana pe maksud yang lainnya menarik? Bagus, eh? Maksudnya yang biasa-biasa aja so nimau makarja. Iya, kong torang so nimau makarja. Iya, begitu dang. Bukang le, jangan emosi dan jangan terpancing, eh. Jangan, jangan. Ya, nah ini sementara dikaji juga. Mungkin katu dengan begitu dang lebih banyak juga skill-skill yang terserap yang memang selama ini dibatasi dengan syarat-syarat yang seperti itu, kang ya. Betul sekali. Jadi lebih bisa lagi mengembangkan ngoni pe SDM deng skill yang ada, teman Pro 2. Jadi memang ini sementara dikaji juga. Kalau menurut kita sih, kita kayaknya setuju juga ya dengan hal ini, karena banyak juga di luar sana yang sering bacurhat, "Aduh, ini kok karena kita pe umur." Jadi khawatir sendiri dang. Kayaknya sebelum 35 torang musti melamar semua kantor begitu. Musti ada pekerjaan yang tetap, yang bisa menjamin torang pe masa depan. Bahkan pas kalau torang so berkeluarga pun masih bisa dibilang terjamin lah. Iyo, betul. Jadi kayaknya batasan-batasan ini nda perlu. Yang penting kwa menurut kita tadi no, sumber daya manusia deng skill no. Itu kan skill toh. Karena apakah torang bisa kerja apa nda? Karena sejujurnya kalau torang lia dari data yang di-publish sama BPS, ada ternyata ada terjadi peningkatan yang cukup signifikan dari angka pengangguran yang ada di Sulawesi Utara justru, yang bisa dibilang makin ke sini makin banyak. Tapi semoga dengan adanya kebijakan ini ya, teman Pro 2, torang juga boleh tetap semangat. Betul sekali. Deng kwa memang ini sementara dikaji dang ya untuk persyaratan yang diusulkan akan dihapus dari lowongan-lowongan kerja yang ada di Indonesia. Nanti pasti kalau memang so fix ada regulasi baru, dorang pasti mau kasih surat surat edaran untuk torang. Surat edaran menyusul katanya. Iya, betul sekali. Jadi semua-semua yang akan mau menerima, yang akan mau melamar lowongan kerja itu kayaknya so nda ada tuh persyaratan yang, apa ya, memberatkan begitu. Yang memberatkan, yang entahlah. Yang tidak masuk akal menurut orang-orang di luar sana. Kayaknya ini nda masuk akal dah. Untuk sebagian orang bapikir begitu. Iya nda sih? Maksudnya kiapa ini, ini? Maksudnya orang begini so nda boleh mau kerja. Betul. Nah, sama yang ini lagi, ada yang komen-komen juga masih dari Aprilani. Sekalian curhat kayaknya. Oke. Katanya, "Parah ah, di Konoha." Hah, di Konoha. Ah, Konoha ini di mana? Di mana itu? Syarat lokernya banyak, gaji pas-pasan, tapi yang diterima juga mesti ada koneksi alias the power of orang dalam. Waduh, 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 waduh. Nah, ini juga menjauhi hal seperti ini ya. Ah, betul juga, kang. Iya, kalau semua punya kesempatan yang sama, kayaknya so nda ada yang mau berpikir, "Oh, dia kok koneksi?" Nda lah. Karena dia memang skillnya di situ. Oke. Iya kan? Cuma kita mau tanya, Konoha ini di mana? Kemungkinan, kang. Soalnya kita nda pernah, kita nda tahu nih Konoha di mana. Cuma tahu Wakanda. Wakanda. Halo, Birman. Tetangga. Info loker. Mungkin di sebelah tu Konoha, kan? Sebelah tu Konoha. Baku dekat Wakanda. Torang mau minta loker pa Ci jo kalau semua banyak persyaratan, kang. Jadi itulah teman Pro 2 bentuk juga dari keresahan-keresahan. Betul, betul, betul. Komen-komen dari kayak Aprilani ini, itu juga kayak mewakili sebagian besar ngoni yang ada di luar sana, teman Pro 2, yang memang lagi hangat-hangat sekali dibahas soal yang namanya penghapusan syarat untuk lowongan kerja. Justru pas ini case ini naik-naik di media sosial, banyak orang yang sekarang sto bekerja di luar negeri, dorang speak up lah mereka. Betul, betul sih. Dorang kasih tahu perbandingan mau melamar pekerjaan di Indonesia deng di sini. Makanya orang-orang di sana dorang bilang kata lebih sejahtera, dorang bilang. Iya, dan maksudnya bukan membandingkan, tapi dengan melihat di luar sana juga tidak terlalu banyak persyaratan yang mungkin menyulitkan ya. Betul sekali. Justru bukan cuma sekedar, bukan cuma sebatas sampai di syarat-syarat melamar pekerjaan, bahkan sampai di dorang pe interview pun, kan torang tahu tuh, ngana pernah lihat lewat pasti di TikTok, ada tuh yang kakak-kakak jaga kase motivasi-motivasi, kase bocoran-bocoran tentang interview-interview di pekerjaan yang ada di Indonesia secara umum. Dan kalau menurut orang-orang yang bekerja di luar negeri, dorang rasa itu terlalu repot, terlalu menye-menye, dan kayak bikin overthinking. Yang pasti kan depe inti, ngana niat kerja, ngana mau, ngana bisa, ya udah, masuk, gas. Ataupun di perusahaan yang memang harus memungkinkan ngana pe pendidikan basic dang dengan yang ngana kerjakan. Tapi kan kalau misalnya torang pendidikan sama dengan yang dorang tuntut, tapi kendala misalnya di usia. Oke. Atau torang ndak pede, mungkin menurut torang penampilan ndak menarik. Kan apa ya, depe menariknya orang itu kan relatif, masing-masing punya penilaian toh. Iya sih. Bagaimana kalau sudah terlanjur overthinking, "Duh, kita ndak menarik, mar kita kok pe apa ini, kita pe passion di sini, mar kita ndak menarik." Nah, kadang dari syarat-syarat seperti ini mungkin beking torang, apa ya, jadi ragu untuk mendaftar dan lain-lain toh, begitu. So insecure lebe dulu, insecure lebe dulu. Karena so ada depe highlight di situ, kendati depe poin kesekian, cuma karena ada berpenampilan menarik, iyo, atau yang belum menikah, tapi ternyata kita so menikah. Ah, iya, iya, iya. Iya kan, menurut ngana bagaimana? Betul, betul. Ngana mencari info loker di mana, so? Cuma betul, kita jujur waktu di, pas selesai kuliah di tahun 2022, pas kita iko beberapa job fair yang ada di kota Manado dan sekitarnya, memang sering didapati yang begitu. Iya, belum menikah lah. Bukan sering ya, memang. Memang, memang. Kurang lebih begitu. Aduh. Sampe ada mungkin di luar sana, namanya orang Manado, kang, dorang bilang, "Ini sebenarnya apa ini? Percuma jo berpenampilan menarik kalau nintau karja dang bagaimana?" Itu juga sih. Makanya. Jadi katu ini juga membantu juga torang yang mungkin kan sekarang lagi memang, apa ya, overthinking dengan syarat-syarat lowongan kerja. Betul, betul. Karena justru kalau di kita pribadi, ini kita pribadi waktu zaman-zaman jadi job seeker, pencari pekerjaan. Justru kalau lihat syarat-syarat yang terlalu banyak malah jadi kayak turn off, jadi, "Aduh, skip jo ini, cari lain." Banyak juga ade-ade yang bilang, "Duh, Kak, aduh, terlalu banyak kok depe persyaratan." Ah, betul, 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 betul. Kalau kok cuma bilang yang penting dang ijazah. Ijazah. Deng yang mau kerja kan itu dites dulu kan. Tapi kalau pertama depe syarat so luar biasa le, menurut ngana bagaimana? Syarat-syarat dokumen. Iyo, betul, betul, betul. Dokumen dan lain-lain. Karena ada yang menuntut SKCK juga. SKCK ini kan depe proses le nyanda set-set saset. Iya, say, kan harus antri. Iya, harus antri, harus bagini, bagini, banyak-banyak sekali persyaratan. Itu pun baru untuk satu dokumen, SKCK. Iya, betul. Terus karena katu justru le ini jadi salah satu syarat yang diwajibkan juga sih. Tapi menurut kita alangkah baiknya setelah tahapan seleksi administrasi baru boleh diminta SKCK. Dan kalau misalnya so pasti akan ada, akan di situ. Iyo, heeh, kasiang. Sayang juga tuh kalau semua torang so siapkan dan ternyata Dan ternyata, mohon maaf. Anda belum beruntung, zong. Undian sudah belum beruntung. Iya, tapi yang pasti katu kalau bicara soal yang namanya lowongan kerja, tenaga kerja, syarat-syarat untuk melamar gitu ya, semua memang tertuang dalam peraturan pemerintah sih. Oke. Heeh, ada peraturan pemerintah untuk persyaratan loker itu di Undang-Undang Nomor 13 Tahun 2003 tentang Ketenagakerjaan. Ada juga, teman Pro 2, Peraturan Pemerintah Nomor 37 Tahun 2021. Jadi memang semuanya dan syarat-syarat itu diatur di dalam undang-undang. Oke, betul, betul. Gitu. Jadi memang tidak serta-merta ketika mungkin dikaji oleh Kementerian Tenaga Kerja dan ya, terus langsung tiba-tiba dihapus, tidak. Itu harus berkaitan juga dengan beberapa kementerian lainnya. Betul, makanya langsung-langsung sama dengan tu ngana so jelaskan tadi, no, ketika ada kebijakan ini, dorang masih mau kaji dulu, masih mau olah segala sesuatu karena akan dirombak nih ini isi undang-undang. Betul, karena ini memang semua tertuang di dalam undang-undang. Betul. Kalau memang nanti ada perubahan kan selepas dikaji, pasti dorang berpikir berpengaruhnya nda untuk hal-hal yang lain. Baru memang kalau oke, keluar surat edaran. Jadi jangan bilang pas torang hari ini bilang persyaratan so nda ada, terus besok ngoni pigi di melamar kerja, langsung ngoni tuntut. Aduh, nih boleh ngoni. Nyanda nih. Nyanda, sayang ya. Betul, betul. Karena tidak seperti itu, ada proses. Ada proses. Pemerintah kan tuh nimbole asal-asal. Iyo. Dan dapat demo. Betul. Soalnya kan kalau mau bilang ya, anak muda sekarang kan kritis. Betul, betul sekali. Sekali apa yang dorang dengar, itu yang dorang bawa terus kan. Jadi torang harus pinter juga. Memang kritis boleh, tapi harus pada tempatnya. Di browsing-browsing dulu. Jadi kalau memang so ada surat edaran yang resmi dari pemerintah lah. Betul. Oke, cuma sejauh ini sampai dengan hari ini, sampai dengan tayangan ini ditayangkan. Betul. Ini sementara dikaji ya. Betul. Ini adalah salah satu berita yang so valid. Karena so ada statement resmi dari Kementerian Ketenagakerjaan Republik Indonesia. Tinggal menunggu surat edarannya. Karena semua juga perusahaan, semua kantor-kantor akan bergerak kalau ada surat dari pusat kan. Begitu, jadi ngoni untuk yang cari kerja ya menyesuaikan juga dulu. Tapi tetap semangat yang pasti ya, karena kalau misalnya torang apa ya, cuma bilang tunggu jo surat edaran. Kalau misalnya surat edaran berapa bulan depan dang? Batunggu jo no. Oke, torang baca dulu dari WhatsApp. Oke. Seperti biasa, Ray mo ambe absen ini. Ada Ray di Binangun. Oke. Menurut Ray. Ray ya? Ray, Ray, oh, Ray, Ray. Iya. Halo, Ray. Halo, Ray. Menurut kita kalau syarat lokernya banyak tapi gaji yang diterima sesuai sih ya tidak apa-apa. Misalnya seleksi penerimaan ASN. Wajarlah karena sekarang penerimanya memang selektif. Setuju sih. Setuju. Di sini juga ada beberapa yang baru bergabung dengan RRI ya, dari PNS baru. Dan memang selektif seselektif itu, teman Pro 2. Betul, betul. Banyak juga, siap ditempatkan di mana siap ditempatkan di mana saja. Karena kan ya pada dasarnya torang tahu toh aparatur sipil negara memang mengabdi untuk negeri. Iya, mau di pelosok. Betul, betul, betul. Mau di kota, di kampung, harus siap. Ini juga banyak teman-teman yang dari luar kok yang bergabung dengan RRI Manado. Ya, masih merasakan culture shock, culture shock. Dorang siap datang kemari. Salah satunya Jody. Iya. Salah satunya mau jadi juga teman Pro 2 pe teman sehari-hari tuh Jody. Nah, dorang juga baru di sini, teman Pro 2. Pasti sudah melewati juga kalau cuma bilang syarat-syarat sama deng Konoha atau Ah, Wakanda. Sudah, dorang semua lewati. At least dorang, kalau katu kayak di seleksi CPNS kan, depe syarat-syarat so ada dari pertama, siap ditempatkan di mana saja dan lain sebagainya. Itu langsung dari awal. Jadi katu ya persetujuan dari kedua belah pihak, dari antara penyedia lapangan pekerjaan dan juga pelamar kerja, sama-sama sepakat untuk diterima, ditempatkan di mana saja maksudnya. Secara pribadi, keluarga. Tanya no pasangan bae-bae. Boleh, boleh LDR. Karena justru kalau torang lihat kan dari seleksi CPNS kan ini aduh, depe tahapan yang nda singkat. Iya, betul, betul. Panjang sekali. Panjang. Bukan cuman mingguan, bulan sampai bulan, bulanan, ya. Bulanan. Cuman sampai di Batung SK, kang. Iya, sabar ya. Ya, cuma kayaknya untuk seleksi CPNS kemarin, so far semua so ada SK. Tapi tamang yang terakhir kemarin dia di kantor gubernur. Oh iya, di sini. Sudah ada. Iya, kalau Pemkab Pemprov kan orang bilang biasa menyesuaikan dengan kebijakan di instansi masing-masing toh. Jadi kayaknya terakhir dorang toh yang ada di pemerintah provinsi. Iya, betul. Nah, itulah memang lika-liku dalam cari kerja. Betul. Ya. Yang pasti kalau torang memang pikir ini so ta pe passion, kita bisa kerja di sini, gas. Nah, betul, betul, gitu. Apalagi pemerintah semakin mendukung torang. Jadi so ada batasan ya. Mau dia itu berpenampilan menarik kembali lagi. Berpenampilan menarik itu kembali lagi. Sekarang juga bahkan di PNS juga kan ada untuk khusus penyandang disabilitas. Oh iya, betul, betul, betul. Pilihan dang, tergantung depe kategori, umum atau apa. Yes, semoga katu ini nggak cuma diberlakukan untuk CPNS, untuk instansi-instansi pemerintah, tapi semua yang ada di swasta pun membuka lapangan pekerjaan untuk semua penyandang disabilitas. Betul, menurut kita juga ini targetnya mungkin ke situ ya, karena kan Karena betul-betul katu untuk semua orang. Betul, untuk semua orang. Jadi memang supaya juga torang support juga program-program pemerintah. Betul sekali. Balik lagi Pak Presiden. Nanti torang kalau ada waktu boleh mau undang Pak Presiden ya, di sini. Ini bacerita di Nyong Nona Manado. Duta Asta Cita kali ya. Bukan ya, tapi memang itu ya. Style kan cuma tahu PN Ampel ya. Iya. Jadi kita kayaknya fokus di situ, ini masalah SDM ini ya. Kan berkaitan sekali dengan topik torang di siang ini. Ya. Menyalah cuaca. Iya, kali-kali lah dibikin base cut ya. Oh iya, betul, betul, betul. Boleh, boleh, boleh. Sampai Pak Presiden lihat. Iya. Sampai di-mention ndak kemari. Ah, gitu deh teman Pro 2, yang pasti ngoni punya keresahan juga, punya pendapat juga bagaimana ya pro dan kontra. Nanti boleh gabung di sini. Torang bahas sama-sama tentang penghapusan syarat lowongan kerja, teman Pro 2, kira-kira menurut ngoni bagaimana yang sementara juga diuji kaji sama Kementerian Tenaga Kerja nih, teman Pro 2. Betul sekali. Nah, sambil juga torang menunggu pasti surat edaran yang terbaru seperti apa. Jadi untuk para pejuang di luar sana yang masih cari lowongan kerja, para job seekers, semangat. Iya. Terus digas saja, semangat for ngoni samua. Jangan dulu terlalu terpaku sama persyaratan yang mau dihapus, ne. Apalagi standar-standar media sosial. Standar, iya, betul, betul sekali. Jadi fokus aja di cari kerja dulu. Betul sekali. Teman Pro 2, ne. Oke, nanti torang mau lanjut lagi, teman Pro 2 mau break dulu sejenak. Torang bakalan lanjut lagi dan bahas juga kira-kira apa sih manfaat kalau so torang menghadapi penghapusan syarat lowongan kerja ini. Teman terbaik kamu. Pro 2 FM. Teman terbaik kamu. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Oke, masih balik lagi deng torang dua di Wakanda. Eh, bukan. Di Nyong Nona Manado, Tamang Cerita teman Pro 2. Langsung dari depan studio Pro 2 ya, teman Pro 2. Torang temani ngoni siang hari ini yang memang lagi torang bahas soal yang namanya penghapusan syarat lowongan kerja. Nanti di judulnya torang taruh lagi ya, supaya ngoni boleh gabung di sini. Betul, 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 betul. Karena ini juga ternyata sudah sesi terakhir, Leli, dia. Iya, betul. Jadi tolong mesti semangat. Kasih semangat buat semua teman Pro 2 yang sedang mencari pekerjaan. Iya, dan semangat juga untuk ngoni yang kerjanya cuma sampai jam 3. Sebentar lagi kita bakalan pulang ya, guys. Aduh, semangat yang lembur di hari ini. Iya, betul sekali. Nah, masih ngomongin soal penghapusan syarat lowongan kerja. Lowongan kerja yang ada di Indonesia Raya ini. Betul. Yang sejujurnya masih dalam tahap pengkajian. Betul sekali. Belum diresmikan nih, teman Pro 2. Cuma kayak ini juga jadi salah satu harapan for torang semua untuk tetap semangat cari pekerjaan. Karena ini juga sudah di-spill sama Kementerian Ketenagakerjaan. Jadi tidak ada alasan for ngoni semua bermalas-malasan. Iyo, deng apalagi untuk ngoni yang masih cari kerja, berdoa banyak. Supaya ini surat edaran cepat keluar. Betul, betul, betul. Iya, toh? Iya, kan, semua usaha mesti dibarengi deng doa. Iya, betul. Karena setiap ujian, karena setiap tujuan ada ujian. Iya, betul sekali sih. Jadi tetap semangat for semua teman Pro 2, sama deng di saat ini ada yang so gabung. Iya. Biar nda salah baca tuh, ngomong baca dekat. Iyo, soalnya sorry tadi, Kak, kalau ada yang tabaca salah nama dah. Iyo, tadi Apriliani, by the way, bukan Apriliani 29, iyo. Iyo, di sini ada Astrini. Sum, sum, sum. Boleh kata dapa baca. Syarat lowongan kerja laeng, laeng kali beking nafsu orang, beking nafsu pa torang katanya. So stenga mati print berkas, riki so kaluar doi banya sampe bapinjol, kong depe last diterima tu kabit pe keponakan yang baru lulus kuliah. Aduh. Kabit di mana itu? Ai, disclaimer yang pasti di sini nyanda ada ya. Aduh. Cuma itu jujur mungkin so ini jadi keresahan banyak sekali job seeker di luar sana. Siapa tadi? Asterini kan? Asterini. Karena dorang kayak, aduh, so lala-lala ada urus-urus berkas sana sini, mar tetap kalah pa orang dalam. Iya, betul. Tapi itu ini bagus, mungkin dia juga punya pengalaman yang memang relate, kang, dalam dia cari kerja dan tidak apa-apa karena torang juga wajar memberikan komentar-komentar ya. Yes. Jadi torang tanggapi dulu kalau soal berkas-berkas dan lain-lain gitu kan ya. Memang masing-masing instansi, masing-masing perusahaan itu punya persyaratannya masing-masing. Punya persyaratan masing-masing. Kembali lagi, kalau emang ini betul-betul fix, surat edaran dari pusat itu keluar, ya, berbahagialah kamu. Untuk yang walaupun bukan keponakannya siapa, ya. Yang bukan siapa-siapanya siapa-siapa. Iya, punya kesempatan yang sama dengan keponakan yang itu. Ah, yang paling pasti kan tuh, kalau so bercerita tentang orang dalam ini kan so balik lagi ke instansi, ke perusahaan masing-masing. Ya, jadi katu semoga para HRD-HRD di luar sana tetap bijak dalam melaksanakan pekerjaan, apalagi barekrut-rekrut orang. Betul, apalagi memang belakangan ini banyak sekali je tamang-tamang yang bikin heboh di media sosial soal persyaratan lowongan kerja. Serius ya. Mungkin itu juga yang di-notice sama pemerintah. Sampai kenapa dorang uji kaji ulang soal persyaratan lowongan kerja tuh kan. Jangan melulu salahkan pemerintah ya. Akhirnya dorang mendengar kan. Karena ini semua ada hanyalah tanda kutip oknum. Iya, ini sebenarnya oknum kok semua ini dang, teman Pro 2. Iya, betul sekali. Jadi dengan juga menghapus syarat-syarat yang mungkin dianggap tidak adil ya, teman Pro 2, pemerintah juga berharap dapat menciptakan lingkungan kerja yang lebih adil dan merata. Nah, itu salah satu tujuannya, itu kayak adil dan juga merata ya. Supaya juga torang kerja memang sesuai passionnya torang. Betul, sesuai dengan torang pe jurusan yang torang da belajar di kampus, torang pe ilmu yang torang so dapa, at least tapake di dunia pekerjaan. Ya, jadi memang the right man in the right place. Jadi memang sesuai dengan torang pe passion dang. Yes, betul sekali. Karena justru kalau kata torang bercerita soal kerja yang sesuai dengan passion, dengan pekerjaan yang sesuai dengan torang pe jurusan, karena katu sampai ada orang-orang yang justru sampai di titik mana-mana juga yang penting kerja, yang penting halal. Iya, karena mau cari juga yang sesuai dengan apa, ada depe persyaratan embel-embel. Iya, ada depe embel-embel lah, ada depe istilah mau baku lawang dengan orang dalam, cuma mau sampai di mana dan lain sebagainya. Tapi itu hanya sebagian kecil deh menurut kita yang ada. Karena banyak juga sekarang instansi yang pemerintah lebih apa ya, selektif memang pilih yang tahu kerja. Betul sekali. Iya, selain itu juga teman Pro 2 mungkin dilakukannya juga rencana untuk uji kaji lagi, mau hapus beberapa syarat ini, pastinya untuk mau mendorong juga beberapa perusahaan untuk dorang memang betul-betul menerima atau berkonsentrasi menerima orang atau yang apa ya, masuk di dong pe perusahaan kan yang memang berkompetensi. Rekrutmen. Ha-ha. Deng kualifikasi sesuai dang, bukan cuman sekedar ada beberapa persyaratan tambahan itu. Betul, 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 betul. Sejujurnya kalaupun bacerita soal syarat-syarat yang ada, apalagi kalau so sampai di orang dalam ini, gitu, kalau menurut kita ini, Lydia, kalau menurut kita kalaupun memang ada istilahnya titipan, ya nda apa-apa kasih iko sesuai dengan depe tahap-tahap yang ada. Betul. Bersaing, bersaing secara sehat. Bersaing secara sehat. Kalau kata memang depe kemampuan, depe kompetensi gede, besar sekali dan boleh dibilang oke dang kalau mau bersaing. Betul. It's fine sih kalau menurut kita. Yang paling pasti katu transparan, no? Iya, itu yang paling dibutuhkan sih dalam semua lembaga, instansi, bahkan pun perusahaan-perusahaan. Yang penting dong pe rekrutmen itu transparan. Ya, transparan, karena makanya justru dari beberapa tahun yang lalu semua orang salut pa BKN karena dorang bikin nih seleksi CPNS setransparan itu. Iya, semua nilai torang boleh lia, iyo, semenjak beberapa tahun ke belakang kan memang torang di YouTube, jadi siapapun ndak bisa mau rubah itu. Nda bisa mau rubah karena live scoring. Nonton, torang bisa screenshot, torang bisa foto, begitu. Jadi katu semoga transparansi ini kembali lagi, kembali lagi. Bisa dibilang jadi salah satu hal yang diprioritaskan. Betul, apalagi kalau memang untuk penghapusan syarat lowongan kerja ini yang banyak dengan embel-embel dan banyak komen-komen juga di luar sana, teman Pro 2, terjadi dan bersyukurlah torang. Tapi yang pasti dia mau jadi dalam waktu dekat ini, edarannya keluar nanti lama, yang pasti torang upgrade lagi torang pe skill. Yes. Iya, tunjukkan kalau memang torang bisa kerja. Bisa bersaing, karena lagi-lagi dengan adanya penghapusan ini, pastinya torang pe persaingan so mo lebe luas. Betul sekali. Lebe ketat, karena torang juga nda boleh remehkan dorang semua yang bisa dibilang disabilitas, dorang semua yang bisa dibilang usia yang so di atas rata-rata pada umumnya nih, teman Pro 2. Melamar, kang. Betul. Begitu. Karena bisa jadi katu dorang pe kesempatan akan terbuka lewat kebijakan dari pemerintah yang kali ini. Betul. Jadi mau usia yang memang standar seperti dulu atau yang so lebe tua, semua punya peluang yang sama ya. Betul. Punya secara kondisi fisik lengkap ataupun tidak lengkap, punya kesempatan, Kesempatan yang sama diutamakan for semua orang untuk bekerja. Jadi Betul sekali. Semangat for semua teman Pro 2, semua job seeker di luar sana. Jangan sampai lelah, upgrade ngoni pe CV. Iya, betul. Upgrade ngoni pe skill untuk bisa mendapatkan pekerjaan impian ngoni semua di tahun 2025. Asik. Ah, betul sekali. Deng semoga juga ini menjadi apa ya, tolak ukur torang bahwa selama ini pemerintah terus memperhatikan. Nah, betul sekali. Iya, gitu. Masuk ya. Cocok. Asta Cita nda ini? Kalau memang cocok. Bisa datang ke studio. Oke deh, teman Pro 2. Mungkin segitu aja dulu ya, teman Pro 2, soal torang pe topik di menjelang sore hari ini ya, penghapusan syarat lowongan kerja. Yang pastinya ini lagi ditunggu-tunggu banget untuk ngoni semua. Yes. Tapi yang pasti ingetin lagi, mau depe syarat apapun, yang penting ngoni memang belajar untuk tahu kerja dulu. Belajar tahu kerja. Gitu. Kerja yang baik. Dan semua usaha dibarengi dengan doa. Betul sekali. Banyak berusaha, banyak juga doanya. Betul. Ya. Oke, so ada komen-komen kayak, so ada yang Oke, thank you for semua yang so gabung deng Ari deng Lydia di siang menjelang sore hari ini, yang so gabung dari WhatsApp, tadi ada Ray, dari Instagram, deng dari YouTube. Yes. Ada beberapa, ada Asterini, ada Apriliani, dan juga tadi Ada Bang Arif. Thank you banget so gabung deng torang, so kasih ngoni pe komen-komen, keresahan-keresahan juga, dan sekalian so bekeng ingin pa torang untuk makang rujak ya. Abis ini kita semua pi gas. Aduh, ada yang tanya ini terakhir. Soal loker di RRI. Oke, kalau di RRI sih dari Apa, ayo? BKN. Gimana, Pak? Gimana, Pak? Nanti dicek lagi aja ya, kalau ada pasti torang informasikan ya, teman Pro 2 ya. Betul. Oke, thank you banget untuk ngoni yang so bergabung hampir sejam ini ya. Dan sekali lagi selamat melanjutkan ngoni pe aktivitas di menjelang sore hari ini yang di luar sana masih lumayan panas. So itu kita deng tisu terus. Tetap semangat semua teman Pro 2. Tetap semangat berkarya dan berkreasi. Amin. Semua, dan pasti mau kasih ingat terus pa ngoni di Senin dan Kamis ada Nyong dan Nona Manado bersama Lydia dan juga Arya setiap jam 2 sampai jam 3 sore. Jadi buat ngoni semua, stay tune terus pastinya di 97,7 FM, teman terbaik kamu. Kalau gitu Lydia pamit. Arya juga pamit, torang baku dapa ulang nanti. See you and Bye-bye. Bye-bye. Teman terbaik kamu. Pro 2 FM. Teman terbaik kamu.